Hello lage. So Tuliram Ronghang hala nomination ke-file ahut lade alangtum gari bilut chok. Aron isi kan nai mati. Bilo kurkang dai dong tingkok mala. Laso ajoine si la non ke beng pula. Tuliram Ronghang hedi la CEM lake man lo lage. Karbi Anglong aphan kachenek hedi. Koi. Aphan kachenek mati dia methang thai pen si chenek thai chor bangan chenek thai. Ai, tao ulai na. Nani tho, nani. Mathani Anton, Anton Mathani, Mathani. Mathani. Justice, justice. अरे यार। যে আজি আমাৰ যিটো আন্তং ইংতি কাথাৰক যিটো এৰেষ্ট কৰা, যিটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং autonomous council CEM-এ তেওঁৰ ডাইৰেকশ্যন মতে তেওঁ এৰেষ্ট কৰিছে। যিটো বিথুঙত যিটো ঘটনা ঘটিছে, আমাৰ APHLC-ৰ দলৰ পৰা মুঠ 100 জন অলৰেডি বথালাংচ' যিটো আমি কেছটো আমি ৰেজিষ্টাৰ কৰা হৈ গ'ল, তেওঁলোকে আজি একজনো এৰেষ্ট কৰা নাই, তেওঁলোকে আজি গুণ্ডামি কাম কৰি আছে। Nelitum APHLC alamjai sarpo Angtong aphan nelitum peda bangko abangke alangliphan Manja si pondet pule he. Amatsi Manja si nelitum dunlo. Manja setame nelitum alangliphan kopi koson a-case si kepabon ma pu lahai nelitum ri tarlip dunlo. Setame alangli aphan kepabon a-case abangke haladak pusi atum ta nelitum aphan nangthanthe, nangpachinine. Lapen ako alangliphan ha Diphu Lolangso thana si chiniji lake aban a-case alamlo. Amatsi anke Lolangso thana along ta nelitum damlo, haladak ta la OC atum nangpudunlo, ba second OC atum nangpudunlo, labangke halatum ta chinine pulele. Amatsi non abang nelitum ako nangridun thu si ladak court along si non heri dolo. Lasi alangliphan kepabon a-case ke dopik. Dak la heri nelitum kelongdun ateng ke. Dak la US 188/143/269/270/336/335/ dopik lasonsi.